Tahukah kamu burung paling cerdas? Ini faktanya. Ada beberapa spesies burung yang memiliki tingkat kecerdasan di atas burung pada umumnya. Dan yang paling cerdas adalah burung gagak. Burung gagak memiliki kemampuan kognitif yang tinggi, daya ingat yang menakjubkan, dan mampu memecahkan masalah. Kenapa burung gagak cerdas? Mereka mempunyai otak penuh dengan neuron yang memproses informasi. Selain itu, burung gagak sangat kompak dalam kelompoknya dan dapat saling berbagi informasi. Salah satu kemampuan unik burung gagak adalah mampu merencanakan aktivitas seperti yang biasa dilakukan oleh manusia.